Ke second round lani ke knockout round jo ke European Championship lani ke Euro 2024. Kan sedang mata kasi ke arpana tarik ujalio araja arhusau. Katkom ke fixture balapan baik daga European Football Association lani ke UEFA. Ke Switzerland kenya kendu bar ke Italy, ke England kenya kendu bar ke Slovakia, ke Romania persya ya ke Netherlands bar ke Austria kenya kendu persya ya ke Turkey. Haka quarter final pan kat bajop na ke Switzerland bar ke Italy kenya kendu ya ke tim ke bajop na ke Jehun ke England bar ke Slovakia. Nang ta ke wipat ke quarter final ke long hapreng ka Jehun ke bajop na ke Romania bar Netherlands persya ya ke bajop na ke Austria bar ke Turkey. Kini baru pernah teliti tim kata ke Switzerland, Italy, England, Slovakia, Romania, Netherlands, Austria bar Turkey. Kini ya kejuk kaliang haduk menepoi hak semi final. Kemamut na prengkini ki pernah arteli kini orang syaka semi final. Bat kini ki atli ki tim hi kini kendu hi panambaki na prengkini ki pernah ki tim namar kidon hak wei kaliang. Kabamut kini ki tim pernah kata ke Switzerland, ke Italy, ke England, ke Slovakia, Romania, Netherlands, Austria bar Turkey. Kini ya banyak kendu ia ke pat ki tim ki bahaya ke France, ke Portugal, ke Spain, ke Germany bat kiwi pat ki tim. Season pack kini ke grup keberan kini ke frateli ki tim ke isuk maha nak mata banyak kon nak quarter final bat kom diuru hadu ke semi final. Kemamut ke wei na kini ki tim kan poi shadu ke final. Hakawi pat kaliang ki tim ki badon hakajuk kaliang nadu ke second round ke quarter final hadu ke semi final kilong ke Germany, ke Denmark, ke Spain, ke Georgia, France, Belgium, Portugal bat Slovenia. Ke second round ke Germany kini kon persya ke Denmark, ke Spain persya ke Georgia, France persya ke Belgium, Portugal persya ke Slovenia. Quarter final ke bajop na ke Germany bat Denmark kini kon persya ke bajop na ke Spain bat Georgia. Nangta ke bajop na ke France bat Belgium kini kon persya ke bajop na ke Portugal bat ke Slovenia. Kemamut na peneng kini ki frateli ki tim kata ke Germany, ke Denmark, ke Spain, Georgia, France, Belgium, Portugal bat Slovenia. Kenrung arteli syaka semifinal bat kini koni para maki. Haba syupai kini kaliang ka baya jong kini ki frateli ki tim kalong ke grup ka kami baka kami bangga jeng kun margadon ke Germany, ke Denmark, ke atli ki player ateng ya ke European Cup, ada ke Spain ke player ateng, ke France ke player ateng bat komjuru ke Portugal. Yang ke tim ki bakhan bat ke jehun ke ba tengye ba preng jongki kebamut yang ni baka final kanamlong hapreng ke Germany bat ke Portugal lani hapreng ke Germany baka Spain dan hapreng ke Spain baka France, Portugal bat Denmark ke bakam data le kanam hapreng kana kaliang ke baya ke England, ke baya ke Italy, ke baya ke Netherlands persya iki tim ki bana ke grup ke badan kini ki fatlim ke Germany, ke Denmark, ke Spain, ke France, ke Belgium, Portugal bat ke Slovenia.